chini media takhuk chwngno. Miya sarigo at kaisa khobor khwnakha. Bus gari o ang Guwahati ni simi Agartala sokpaikha, Agartala Chandrapur ni simi gari kaui Bisramganj o phainani chini khoroksa bukhuk. A khobor khwnakha chwng bus gari o kaisa lachima singcha samung khlaijakmani, abono khwnawino chwng tini chini TWF Central Committee ni team, ang President, ani logi tongo Vice President, borom gwnang Kutu Lakshmi Debbarma. Ani logi o teibo tongo chini GS bukhuk Mary Debbarma, bukhuk Swapnati, bukhuk Ati, bukhuk Shibani, tai chini bukhuk Rupa, District President, tai oroni chini block ni adongjwk songbo tongbaio. Chwng tongwi manliya, bwkha belai kheno yok kha. Tai bwkhao jolima bo kwbangma tongo. Tamo hwnmale bwrwi rokni tongnani belai khe kesep wngkha o swngcharo. Gari o tabuk chwng nugo, desh bidesh thangkha hwnkhe tamo chwla tamo bwrwi saichung sak kaisa no pori laio, yang uyang thanglaio, flight bai thango, gari bai thango. Buini hao mungsa wngya. Buini hao chwngbo haino thango gurio, kintu ba mungsa wngya. Chini hao hwnkhe chwng boyes wngkha motamuti tabuk. Chini jora twi chwngno tak bwrwi chwk chongjago, khopjago. Chwng phano se sariko hwnkhe kirio. Khep khep borok rogo da mungsa se khaijakno. Soton sopra da khaijakno. Oborok belai khe kirima singcha. Aboni bisingo panche hai phano kiri phano yokya bwle, jan jan nogo thana nango, jan jan ni samung khaitino chwng thanglaina nango. Chini o bukhuk bo air hostess training riwi tongwi o Guwahati o. Aroni bo phirok phaio, buma sori hamya wngwi. Buma sori hamya khobor manwi bo phaijajamani se. Lama o bo gari accident kainwi nukbukha. Bini aro bo nervous, bwrwi borok cheraijak. Tai Bishalgarh sokpaiya chini lama maja mijiro, jemon Agartala ni simi Bishalgarh ni kwchar. Nagarjala ni simi Bishalgarh kwchar. A jaga no bono samung hamya tangnani naikha, Kokborok soi bai hinkai mihim twrwng kha bini bikung rogo. Hingkha abo belai kheno chaya wngkha, bo kiri kha, kintu ba aro chini borok masa phano kwrwi o malkhungo kasajak. Bongni borok bo mang wngwi bo teibo kiri kha. Jotono thuma hai khe tongo, mokol mukumbui gari bisingo achugwi, bono kebo help khainai kwrwi. Bo kap kha, bo video khai kha, bono kebo nasiknai bo kwrwi. Oro main hingkha hingkhe chini police ni kaisa help line tongo, aro bo call khai kha. Call khaimani puila Bangla bai sao, puila khe receive khaiya. Erpore Bangla bai sao. Bo Bangla bujijaya, English medium ni student. Tabukni cherai rok bisi bak no nini bwsa ani bwsa joto nino English Hindi mang no buji, Bangla sana naiya. Hingkhe aboni bagwi tei khoroksa chini borok no yapharwi rikha kok sadi. Gari huske kadi hinsi sao. Abo kunu kok da? Abo khe chini borok da? Chini borok saphu gari huske kadi chwng ta khaimaya o kok sao. Acha, hwnkhe madam, chwng khnamani je aro call khaimani yagulo tei waisa omo hai patimung patikha hwnkhe nono help khainai rok hinwi chwng khnamani abo khe bwswk jotoi kubui? Na, bono samani kokno chwng tabuk phai manya, gari huske kadi. Hwnkhe tei waisa gotwi khe je help khainai, a kok bo sao. Hwnkhe obo to kok ya bwle, chwng naidi current thangkha hwnkhe, Agartala sohoro current thangkhai, helpline no call khaio. Call khaikha hwnkhe swrapsa bising current phai thepok bai. Thik khe. Hwnkhe thik helpline ni otho ang joto tuk bujimani. Borok sahajyo nangwi tongkha. Bipod nangwi tongkha lama pother gatwi hinwi se helpline to riu bwle. Swarashtra doptor hoite, police ni doptor hoite riu. Phiya ba a jagao chwng help se maya, chwng sahajyo se maya, ulta se ulo call khaidi hwnkhe tabuk main chini dus rimani hwnkhe, o je incident wngmani hwnkhe o chini police ni helpline bo sak taliya, aboni bagwi no tini chini bukhuk khoroksa lachima singcha wngna nangkha, abo se chini main, aboni bagwi ang sana muchungo chwng aswk bai yakar glak, chwng nainai. Tabuk case bwswk jora twi sogwi culprit jeswk khe phano romjakna nangnai chini dabi obono tongo. Chwng oro Bisramgarh PS o phai chini in-charge bai malai phaikha OC bai. chwng bono bo haino sai kwlangkha. Jesa khe phano bo culprit no bono romna nangnai, wngya khe chini teibo TWF ni birubottor andolon thangnai. Karon tabukni dino computer jug, o jugo romnani kunu bepar kwrwi. CC camera tongo joto jagano gate gate, taisa aro je jaga o borok ongkhoro, aro traffic point, plus aro CC camera tongo, plus ATM bo gana. Hingke obosoi aro CC camera tongo. CC camera capture khaijak kha abo, a borok ni. Bono romwi mano, kintu ba bo romjakna nangnai chini TWF ni obono dabi tongnai. Hambai aswk.